Beres lu metiknya itu? Udah nih. Ya sudah siang ini ya. Iya. Gue pengen banget ke rumah Bapak Haji Rosi ini nih. Iya, ayo tuh. Ayo, mumpung Siang masih tadi ini, nih. Ntar kesorean. Iya. Neng, kira-kira Bapak Haji ada orang ya jam segini ya? Biasanya kan kalau jam segini mah ada dia di rumah. Udah cobalah, kita coba ke rumahnya dulu lah. Iya tuh. Yuk. Si Bang Jenal. Segini belum datang. Lo dia Bang Jen. Bang Jen! Ih, Ya. Halo, lama banget sih Bang lu. Macet banget. Sampai gue tinggal mobil gue Gua diparkirin. jamunan nunggu lu di sini. Ya udah, emang macet banget. Tapi hari ini kita jadi kan Oke. ke tempat jadi. Betawi Ora, Baba. Oke. Oke. Berangkat kita. Nanti kita sambil ngeliat perabotan-perabotan yang zaman dulunya kita buat latihan sendirian ya. Oke. Apa namanya, bagaimana bentuknya. Hari ini kita nyapa ke Betawi Ora. Oke, ayo. Baba Haji Rosi. Tapi lu tau tempatnya? Ya, ntar kita nanya aja. Ya. Di rumah Betawi Ora itu banyak perabotan jadul. Oh gitu. Ya, Terus nanti kita tanya-tanya di sana. ya kita tanya dari jenisnya, modelnya, nama-nama perabotannya. Itu yang gue dengar di Baba Jos itu ratusan item Masa Bang? perabotan zaman nenek moyang kita dulu yang memang digunakan buat ya orang warga-warga Betawi zaman dulu. Keren banget tuh Bapak. Makanya hari ini kita nyaba supaya kita tahu. Kita kan belum pernah ngeliat tuh bentuknya, namanya, modelnya bagaimana. Hari ini kita nyaba ke Baba Haji Rosidi, tempat Betawi Ora. Kayaknya jauh banget tapi tempatnya ya. Iya. Masih jauh nggak sih Bang? Kayaknya sih deket lagi nyampe. Coba lu lihat di Google Map deh, coba deh. Dari titiknya. Ih, deket sini sini. Kayaknya udah nggak jauh itu ya. Terus mana kita nih? Coba-coba, kayaknya mah benar deh udah nih. Coba deh, yuk deh. Nah, itu dia tuh. Ada ondel-ondel, ada oplet. Nggak salah lagi nih lihat nih. Bener. Coba kita samperin. Ayo. Assalamualaikum. Ya, Babe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gak ada kali Bang. Ya, Babe. Ih, Bang, ada beca. Iya. Ih, gua mau naik dong, Bang. Manis banget nih beca. Heeh. Pantasnya kalau naik di sini tambah cakep lo naik. Kreatif banget ya Bang yang punya. Iya, berarti nggak salah lagi. Di sini punya Betawi Ora bener nih. Nah, ini dia lihat nih. Gile Bang. Nggak salah lagi nih rumahnya nih, jangan-jangan nih. Nih, ini pada kebo kan ya Bang? Iya bener. Wah, ini dia nih, Neng. Coba-coba pakai HP lu lihat. Wah, gua videoin ya Bang. Iya, video dulu. Mudah-mudahan ini dia tempatnya nih, Betawi Ora nih. Perabotannya wah luar biasa nih. Bener berarti ya. Ini kita Komplit lihat. banget nih ya. Dia itu. Ya, kalau bukan kita siapa lagi yang ngerawatin beginian nih? Ya, biar anak kita tuh pada tahu, pada ngerti, dan pada kenal barang-barang ini. Ya, walaupun begini, nih kan murah nih, tapi emang udah rada langka barangnya. Itu kan makan zaman dulu ya Bang, Bang. iya. Ada tamu ini. Siapa ya? Halo. Kreatif banget Bang yang punya rumah nih. Dari mana nih ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku nggak sopan Bang. Oh iya. Masuk aja. Dari mana ya, Bang? Assalamualaikum. Bang, Si Pak. ini abang sama Mpok dari mana? Ini rumah Bapak Haji Rosidi. Tuh, ini rumah saya. Ini Bapak Bapak Haji Rosidi. Saya sendiri. Alhamdulillah. Ketemu juga. Duduklah, duduklah, duduklah. Terima kasih Bapak Haji, terima kasih. Ini ngomong-ngomong dari mana nih? Saya datang dari Jakarta. Iya, kami mahasiswa nih melakukan kunjungan yang pertama, kedua sekalian silaturahim, kedua ya mungkin banyak hal yang saya pertanyakan. Iya. Saya taunya di media itu ada Betawi Ora yang memang melestarikan budaya Betawi, Bang Haji. Ya begitu dah kira-kira, kalau bukannya kita siapa lagi dan kapan lagi. Lalu udah pada mau punah. Bocah sekarang mana pada mau ngurusin-ngurusin ginian. Dari depan aura Betawinya sudah terasa. Begitu ada tadi alamat Betawi Ora, jagoan Baba, saya jalan kaki telusurin. Ternyata di sini tempatnya. Cukup banyak ini Baba Haji ya, perabotannya ya. Alhamdulillah banyak juga barang-barangnya ya, ratusan dah. Alhamdulillah. Barang-barang ini separuh peninggalan orang tua, peninggalan kakek. Nih, jadi barang-barang jadul ini yang tadinya ada di kolong bale, yang ada di atas lemari, ya pada dititipin di sini sebagian. Dikasih ke Bapak. Ya dikasih ya, tapi dititipkan. Jadi nanti supaya kita rawat, kita urus nih kayak gini-gini, supaya nanti anak cucu kita tuh kenal, nggak bakal punah gitu. Walaupun udah jelek atau sendok satu pun saya terima di sini gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan. Dari mana, Bang? Biasa Ji, lagi anu cari ikan. Ini kita lagi ngurusin ini nih, gue lagi ngurusin apa namanya? Gala tanggok, gala penyaringan bekas nanggok kemarin, jabluk di Empang Si Junai. Oh iya. Ini ada tamu ini. Ini katanya mahasiswa dari Jakarta. Iya. Dia pengen nyaba kemarin. Tahu saya juga belum nanya sejelasnya dia mau penelitian apa, apa dia mau mengenal apa sih juga kurang tahu. Tanya deh tuh bareng-bareng. Oh iya. Pengen tahu aja nih, siapa tahu bisa masuk di ini kita, apa Bang namanya Bang? Penelitian, oh. Penelitian. Iya, jadi ceritanya nih kami datang sebagai mahasiswa mau melakukan survei. Yang pertama, silaturahim. Kita tahu di media rame nih orang pada ngeliat, pada nonton Betawi Ora, Betawi Ora yang pelestari budaya sama perabotan zaman dulu. Oh iya, emang Iya. di sini sama Bang Haji dan nih yang lebih jelas. Iya. Ya. Karena dia yang nguasain. Ya di sini nggak banyak bener sih, ya adalah memang ratusan. Ya terutama nih bagian apa namanya alat-alat yang tadinya dipakai sama orang tua kita nih di empang, di sawah gitu. Oh ini perabotan yang buat di air. Nah, ini juga ada nih perabotan-perabotan yang istilahnya buat ikan, mencari ikan, jala. Ada lagi tadi tuh kecrik tuh. Nih, Kalau ini bakteri kecrik namanya nih. kecrik. Jala kecil. Udang juga kena. Pak, kalau itu yang hitam itu tuh apa Pak? Ini buat apa? kemplung. Hah? Kemplung. Kemplung apa Pak? Itu buat naruh ikan kalau kita mau jual ke pasar atau ada yang beli dari bibit buat ke empang. Nanti kita lepas lagi di empang. Membawanya pakai itu, ada airnya. Nggak mati ya Bang? Ada. Kalau sekarang, kalau dulu mah istilahnya kan terbuka atasnya. Kalau sekarang harus pakai plastik dan juga pakai gas. Kalau itu dulu mah enggak pakai begitu-begituan. Makanya pakai kemplung, diisiin air, di sini taruh di ikan, dipikul, jadi dah. Tapi ikannya kuat? Kuat. Mau Nggak mati. dibawa ke pasar atau mau dibawa ke empang lagi gitu. Nah. Nah, ini ada susrum, Iya. ada apa bubuk, ada jala, ada empis nih, bukan taruh ikan nih. Kalau kita mau jala nih, nah kita dapetnya ikan taruh di sini, ini taruh di pinggang, jadi nggak lepas, gitu, ini ada tutupnya. Iya. Dari bambu semua. Tuh. Ini Keren. Kail. Kalau orang bilang sekarang joran, dulu mah. Iya, ini buat mancing ya, Pak? Iya, ini buat mancing. Ini tanggok, penyaringan tuh, seser, umbing, tuh. Ini ada semua nih, umbing, diseser, itu. Jadi kita ini walaupun ini harganya murah, memang barangnya juga udah langka, ya kita simpen di sini walaupun jelek, walaupun udah pada sobek. Jadi kita ngasih pengetahuan ke anak-anak sekolah, edukasi. Kalau ada yang datang kemarin nanya ini, kita tunjukin, oh ini gunanya buat ini, buat ini. Ngomong-ngomong itu pintunya kebuka, Mas. Iya. Ada kali orangnya ya. Coba. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Haji. Lah, amat ya. Itu di belakang, di sana kayaknya. Ngobrol itu. Ini coba kita ke depan dah. Kayak gini. Ya cukup lama juga sih saya ngumpulin ini gitu. Jadi yang kalau saya udah punya 2 atau 3 kita tukar sama temen. Iya. Atau kita barang dia punya dia yang kagak dipakai ya kita minta. Kalau nggak dikasih ya kita maharin atau gimana gitu. Karena pembangunan makin pesat, empang udah kagak ada, Iya. setu udah pada diuruk, laut, ya ini kadang lari geser ke sini. Bisa. Kan di Jakarta cuma ada gedung-gedung bertingkat, Bang. Iya bener ya. Nah, ada Ini ya. ngomong-ngomong udah dikasih air nih. Nyai! Udah, nggak usah repot-repot Bang Haji. Repot-repot, Ya Allah, Pak. udah ketemu aja. Tenang Bang Haji. Ini ada tamu nih, ambilin air teh nih. Kopi kek. Ada tamu, Bu. Ini istri saya nih, Nyai Hapsiah namanya. Dari mana? Assalamualaikum Bu Gimana? Haji. Ya. Dari Jakarta Bu Haji. Dari Jakarta, Bu Haji. Ya, kita dari kampus. Ya udah saya bikin air dulu ya, ambil air dulu. Jangan repot-repot Bu Haji. Bu. Hey, gabung kita Betawi orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kok ngomong-ngomong diminum itu? Ya, Bang Haji, ya Bang Haji. Bang Cakun, Bang Tali. Ongkong-ongkong ya. Termasuk tari-tarian anak-anak, gambang kromong, lenong, pencak silat juga ada.